ngati ukufuna restoration pa zinthu zako zimene zidasokonekera komanso pa zimene udaluza, ukuyenera usatire njira izi. Tikalowa mawu kuchokera ku Joel chapter 2 verse 25 akunena kuti ndizabwezeresa china chilichonse chimene udaluza pa moyo wako, akutero Yehova. Komanso tikapita ku Malaki chapter 3 akunena kuti bwerera kwa ine ndipo ine ndizabwerera kwa iwe. Kodi ukuyenera kutani kuti zinthu zimene zidasokonekera zibwerere? Akhristu ambiri mumafuna restoration ya zinthu zanu koma simachitika chifukwa mumasatira njira yolakwika. Kodi njira yoyenerera yoti usatire ukamafuna restoration ni njira yotani? Abale okondedwa, mukuyenera mudziwe chinthu ichi. Restoration ili magawo awiri. Gawo loyamba ndi la uzimu, gawo lachiwiri ndi la thupi. Ndipo restoration ya thupi singachitike ngati ya uzimu isanachitike. Nde ambiri mafuna restoration ya thupi, ya uzimu simaifuna, ndifo yake sizimachitika. For example, kunyumba kwako, munyumba mwako malowa wakuba, akuba aba china chilichonse, ataba china chilichonse nkati mwa nyumba, achosa aba ndi mawindo, ndi ziseko, ndi gate. Kodi iweyo munyumba mwako mujoka mafuna kubwezeresa zinthu zimene aba akuba, uyamba chani? Kodi uyamba kugula bedi ya kuchipinda kwako? Uyamba kugula screen? Ayi, sizingatheke. Choyambirira umayenera kuti ugule kaye mawindo. Ukagula mawindo, ugule chiseko. Ukagula chiseko, ugule gate. Then ukaona kuti izizi wathana nazo, pamene sopano umakagula za mkati mwa nyumba. So, pamoyo wako, anthu ambiri, siku limene mudasiya kupemphera, kapena kuchokera siku limene munasiya kukhala serious ndi zamapemphero, ndi siku limene munaluza zinthu zanu. Satana kutanthauza kuti siku limene mudachoka pamaso pa Mulungu, ndi siku limenenso Satana njerekezi analowa pa moyo wanu kusokoneza china chilichonse. Ndi lero lino mutachipeza chinthu chimene chija chifukwa choti simuli pamaso pa Mulungu, olo nditakupemphererani lero lino, Mulungu akupasani koma Satana akulandaninso chifukwa mulibe chitetezo china chilichonse. Chifukwa zili ngati ineyo, mwina ndimayenda ndi mabodyguard, kupezeka kuti siku limene ndayenda ndekha, wokuba akandilanda mwina laptop ndi phone, in short chikwama chimene ndinanyamula, ndisafulumire kubwezeresapo kugula laptop ina, phone ina. Koma choyambirira ndikuyenera ndikonzeka chitetezo changa, ndipeza chitetezo amphamvu kuti pamene ndizagule phone ina kapena laptop ina izatetezedwe. So anthu ambiri mafuna restoration ya thupi koma restoration ya uzimu simachitika. Tikalowa mawu Yesaya 59 kuyambira verse 1 akuti mkono wa Yehova suti ndi waufupi, akuti koma zochimwa zanu zimene zakulekanisani inu ndi Mulungu wanu. Kutanthauza kuti ngati ufuna kuti Yehova abwerere pa moyo wako, choyambirira uyambe kubwerera ndiwe. Kodi restoration ya uzimu imachitika bwanji? Restoration ya uzimu imachitika kuzera mukulapa. Iweyo ukapita ukalapa umakhala ubwerera mnjira ya Mulungu. Ndipo ukabwerera mnjira ya Mulungu, ukakhala mnjira ya Mulungu, sopano pamenenso Mulungu amabwerezeresa zinthu zako za thupi. Koma ngati iwe wakanika kukubwerera mnjira ya Mulungu, zinthu zakonso za thupi sizingabwerere. Olo zitabwerera sizingalimbe. Chifukwa chani? Ulibe chitetezo. Chifukwa zili ngati kupempha chinthu kwa mdani wako. Mdani wako sangakupase chinthu. Mdani wako sangakupase chinthu kufikira siku limene uzampepese. Ukamupepesa mdani wako, ndi pamene sopano azakupase chimene wapemphacho. So mdaniyo akuyimirira Mulungu. Ngati iweyo ndi Mulungu bale wako suli bwino, kodi uganiza kuti zimene ukufunazo, restoration imene ukufuna ya ntchitoyo, ya banjayo, ya relationship yo, ya business yo, kodi ingachitike? Choyambirira konzakayo bale wako ndi Mulungu. Ukakonza bale wako ndi Mulungu, pita kwa Mulungu ukapemphe chimene ukufuna akakupasa. So ambiri mafuna restoration koma mumatenga njira yolakwika. Mumafuna Mulungu akubwezeseni ntchito zanu, chuma chanu ndi zinthu zina, koma inuyo kubwerera kwa Mulungu simufuna. Ifo yake restoration simachitika. So restoration yoyamba imachitika kuzera mu uzimu. Then mukakonza restoration ya uzimu ya thupi imapangika automatically.
chifukwa some of you kungobwerera pamaso pa Mulungu zinthu zanunso zabwerera. Why zinthu zanu zikungosokoneka? Chifukwa choti munachoka pamaso pa Mulungu. Ndi zinthu zanu zilibe chitetezo chifukwa woyipayo wakubayo amangobwera ndi kuzaba. So ngati ufuna restoration, satira njira imene uzamuona Mulungu akuchita, uzamuona Mulungu akukuthandiza. Palibenso njira ina ya restoration koposa imene. Choyambirira yamba kubwerera mnjira ya Mulungu. Ndipo taonani Samsoni adaluza mphamvu zonse. Akuti mkazi uja atamunyengerera analuza mphamvu zonse. Chifukwa choti anali mnjira imene Mulungu anakana. Akuti Samsoni atazindikira kuti koma ine sindimayenera kukhala moyo umenewo. Akuti atabwerera pa Mulungu ndi kulapa, kubwerera mnjira ya Mulungu, mnjira ya kulapa. Akuti atalapa munjira ya uzimu, akuti adapempha chimene amafuna chathupi. Akuti Mulungu adampasa mphamvu. Akuti adabwerera ndikumuwuza Mulungu, Ambuye mundikhululukire ndipo ndipempha mundipase mphamvu. Akuti Mulungu anampasa mphamvu yoposa imene ananayo poyamba. Ndipo Bible inena kuti Samsoni anapanga chinthu chozizwa kuposa chimene anacho poyamba. So chimodzimodzi kwa Yobu, akuti Mulungu anampasa chuma chambiri kuposa chimene ananacho poyamba. So kwa iwenso choyambirira ubwerere kai kwa Mulungu kuzera mukulapa mnjira ya uzimu. Then ukabwerera mnjira imeneyo uzamuona Mulungu akuchita. So Mulungu akuthandizeni pamene mumvesa uthenga umenewo. Amen.